sunga le whawhenga Feau. Sai mafuta mai. Satauro fatu I la sunga le whawhenga Feau. Sai foi mole, se fungala agua. Matango fia foi nei taiao. Sai lava la sunga pa fenganga. Alo fatu ile faltua ya hana. Sai mafuta mai la sunga fa fenganga. La sunga le fa fenganga mo fa manianga manuia foile fa malatuina ole tutu ataso so tato watunu o Samoa malo lama le faita talo I la sunga le fa fenganga malfatua
tapua ia tufo ile sao nei nu ia tatalo ai fo i la sunga le fapenga mo le sao nei nu Malo lama tapua fo ile sao mai sala fai ia o tato umai tapua umai o le ala vale ia le va fo yo le a famanua nei aso ia tato lango malama a pasta malo lama le tapua i malo fo ile no fotalo Saudia lama ole no fo fer fanio o au maa la sunga fa fengainga ia fer fani fo ia le awa ia fer fani fo ia nu wa ia mau o mai tangata le file mu mai le ali manuia fo ia tapiranga la sunga fa fenga fiu ia fa manuia fo ile tuai ile mai moanga fo yo ole ole tato amana tuina ole
to tase o Samoa. Pa manuia le tua ne yaso ya manuia me umono Yesu. Alo fatu pasta tai mafuta mai.
Salofa, se uso pele o sala. Sai mafuta mai. O a mai oi, salofai. Salofa sala. O a mai oi le uso o lei. Leva ka ko le filoai. Ya, sai foi le. Le no potalo ya auto. Sai mafuta mai, sai lango. Sai fatasi mai nei tai au. Tamalia le atua le ainga. Alo faku mo auto. A fez foi sa Samoa. Amém. Solo in lano, ai Erico.
Ya, malo le on sai, ya malo foi. Fa fonga mai foi tato pesi falianga ngani tai ao amene ia e. Mana tua foi. Pe ia ona o abatu. I le tai ao, ma le tai ao. O tato pesi falianga e tai mua i foi le tato por kalame. Ia fa pena ona e ala fai mai ia po e fa noa po e ita po e se mea na tupu le va oi ma lo to lua po le va oi ma se fa na ale e ala fai mai o le e ta tu le pesa fa le anga e ma fai ona li ua ni mea sa fa pena na fa la velave ia te oi ona ua e fa fonga mai i pese fa le nganga ona e fai ona suia fo i lo mafau amele ia ma fa pena na tu i lo loto i le tua ina ia fa pena na fa manuia i le loto ia ai le fa pena fo ona fa longo i le upu le tua amene ia o mele e vatswai fo i le faftai ona o le mafuta mai tato a pespesenga fale nganga i le tai ao ma le tai ao
Amene. Ia au foi ona tatou o atu le atua i tatou tatalo. Amene vi ia o e tamā nei tai au Feau. Ia lava tamalo sua paia ma le mamalu i ova lo mātou atua. Mātou talo tamā i whaafatai atu i lau ofia o na ua whaupopo mane ia so Feau i aso le mātou ola. Whaafatai tamā i le ola Feau o le malo si Feau o le manava ola. Ua manava mai o fonga paia i o mātou ponga isu le nei tai au. Ua mawhai ai o na mātou to era whai manuia mai i le alofa ma le angalilei o lau ofia tamā ua mātou talo. Ia alofa lava tamā. Mauina mai le mana o lau whaunga i lunga ia tau lau au auna. Ina iau whaleo ma whasoa ina lo finangalo. O iai le mana ma le alofa mai lau ofio. Ina ia aluatu lau upu ma le manuia. Ia ini anganga i whao laina. Mo le langi ma le malo e whaavavau o lau ofio lo mātou tua tamā. Tu mau atu i lau ofio lo vi inga e whaavavau. Tu mau lava lo mātou whatau wa ona Yesu. Amen e amen. Ia o le tātou au nanga māsani foi ane e whapenao na awina atu fo inu mga o le tātou wala leo whaleanganga o le klopor kena ma TV i New Zealand. Ia o lo whapena fo i ona lalo le wawa ainga le sunga le whawhiangainga ia Mike Bretta. Amene. Ia o le whawhiangainga fo ia Mike o ia o le whatonu. O lea fo ia la leo whaleanganga. Ia o le vi inga i fo i le atua. Amene. Ia o nei tai au. Ia o fo i ona o whaatalo whatu fo i. I le pa ia fo i ma le mamalo se o tātou watunu o Samoa. Ia o te whaatalo whatu ai le i le tātou pālemia filifilia le sunga ia lauli le mani e toa. Ia ma le mamalo le whainga malo. Ia manatua foi o nei aso. Ia o lo whapena foi o na whamanatuina ai i Samoa. Ia le whamanatuina o le tuto atasu se o tātou watunu upele o Samoa. Ia talo i le atua nei tai au. Ia i le mana o na awalofa i lunga ia Samoa. Ina ia whataunuina le whamoemoe i le alofa ma le angalilei ma i le atua o lea o te whatalofa atuai. I nei tai au se o tātou watunu o Samoa. Whatalo whatu i le au whaingaruenga paia, o le au whaingaruenga mamalu, i o le au whaingaruenga totofi. A le atua, i o lo whapena foi o na lato tau asuina le ipuwai o le ola i whata whaitaulanga i fia i neila lo langi. Ia o na o le tala inga o le tala lelei lo tātou wali o Yesu Keriso. Amene. Whatalofa i le ainga o le whatotua le tino Keriso. Whatalofa fo i wopele fo i ama ma paanga le nei por kalame o lo mai moa mai nei tai au. Ia whatalofa i le sunga le whawhiangainga ia Mike Bretta ma le whalitua ia Sarah ma le no whaalo. Ia ai mai se fo i o le ekalesia i Marewa. O le vi inga e fo i le atua. Amene. O lea o te whatalo whatuai. I le nei tai au. Ia te uto umalava. I le suafa mamalu o lo tātou walii. O Yesu Keriso. Amene. Ia nei tai au. Ia e au fo i ona tātou o atu fo i le upo le atua. Amene. Ona e au fo i ai tātou. Ia ona tātou palongolongo fo i nei aso. O le ase whetalai mai o le atua i ai tātou lana whanau. Amene. Ia e whapena fo i ona mawalunga i le vi inga o le atua nei aso. Ia ai whai fo i matai ala i o tātou sāwalinga. I le nei aso fo. Amene. O le tātou tuswhai tau nei tai au. Mai le salamo e tolu sfutolu. Amene. O le salamo o lona mata upo e tolu sfutolu. O
o le whaurutalaina o le salamo o le whamanu i le ali i lona ngalilei ma lona lofa tele tangata. O le whamanu i le ali i lona ngalilei ma lona lofa tele tangata. O au mai ele whai upu lea sfuru tolu e o le sfuru fitu. O le au le au whai tauina atu ina e whapena foi ona taiala ina i o tātou au nanga i le li ma le tātou whātua i le atua. O loo sila mai le ali i mai le langi e sila fia e ia le whanau uma tangata. O loo matua sila mai o ia mai le mea o loo fio ai o ia ia i lātou uma o e nonofo le lanolangi. E whaia lava e ia o lātou loto malava. O loo matua sila fia e ia lātou ngā ruenga uma. E le whaola ina sa tupu le toa tele o na au. E le lavea ina tangata fita i lona mānosi tele. E le au ngāre whaola le sol whanua. E le ai foi se lavea ina ia i lona mānosi tele. O loo sila mai le ali i mai le langi e sila fia e ia le whanau uma tangata. Amene. Whamaila le excuse me. Whamaila le luano fua i ngā tupu. O lona mata upu sfuru ono whai upu iwa. A wā o fofonga o le ali e whetau whetuli ai i le lanolangi uma nā te sosoani a te i lātou o e wa sa o lātou loto i a te ia. O le iopu tau sumai whāwhai upu e lua tasi. A wā o sila o ia i ala o tangata taito a tasi. O sila fia fo i ona sāwalinga uma. Salamo su tasi whai upu e whaa. O le ali o i lona malu pa ia o ia. O le ali o lo i le langi. Lona no whaari e sila mai ona fufonga. E tofo le whanau o tangata. E ona lau fufonga. E peru e whaafa i upa sfutolu. E le lilo foi se tasi mea na whai a iona luma. A ua taati a fua ma ua excuse me. Ma ua ria li mai o mea uma lava i lana sila whanga tātou te tau ia te ia tātou wa mio. O le salamo o lona whaurutalaina o le whamanu i le ali i lona ngalilei ma lona alofa i tangata. O le alofa o le atua ia i tātou. E whapenao na whemuli ta ia i le anganga o le atua i lunga ia i tātou. Po whea lava le mea tātou te anga i le aso ma le aso whe au o ngā luenga o tiute o whaiva. O whea lava tātou te anga i po tutonu o ofisa o tutonu o whalea onga. E whemuli ta ia i le anganga o le atua. Ona o ia o le atua i alofa. E le mawhai ona tu la fua ina i tātou e le atua. Ona i tātou o lana whanau. Amene. O le whamaile lua no fua i ngā tupu. A wā o fofonga o le ali e whetau whetuli ai i le lalolangi uma. Nā te fisosoani ata i lātou e wa sa o lātou loto i le ali. Mamai o fofonga o le atua e whetau whetuli ai i le lalolangi. Amene, e le tuli moe le atua.
E whapena ona sisila mai ona fufonga alofa ia I tātou. I taimi uma. Whamai nga te whasosoani a te I lātou. O e ua sa o lātou loto I a te ia. A whai o tātou o tangata. E whapena ona sa o tātou loto I lea li. Masila fia e tamao. Lo tātou whaatuatua I a te ia I lea aso ma taimi uma o leo langa. Na te whesosoani ia I tātou. Amen. E eise me ele mawhai e le atua. E mawhai e le atua mea uma. Na te whaia mea uma tātou te mana nao ai. Pea whai o tātou o tangata whaatuatua. Ma tangata e whapenao na sa o lātou loto I le rii. O leo langa nei tātou te soifua maola ai. O lea tātou te ola le tino. E iai mea e whapenao na whaalavelave ia tātou sāvalinga I lea aso ma lea aso. Amene. A ia whapenao na taula pea lo tātou whaatuatua I le atua e ala I lona alopele o Iesu Keriso. Mai mai o pua wa sila o ia ala o tangata taito tasi wa ia sila fia fo I ona sāvalinga uma. Ele aise me tasi ele sila fia ele atua I o tātou tangata. Mai ai o tātou tumoa isa ia pā I o tātou alofi vai e sila fia ele atua. E sila fia fo e tamale mea tātou te sāva vali a ngā iai lea mea ma lea mea E sila fia e tamā. O le mea lea ia sa o le lei tātou sāvalinga I lea aso ma lea aso. Awa o fufonga o tamā. O lo whapenao na sisila mai ai tātou. E sila fia ia mea uma tātou te anga ia I aso. Taitas. Amen. O le mea lea ia taula ilo tātou whatuatua I le atua. Awa o whea lava te anga ia I aso taitasi. E le mawhai o na tūla fua ina I tātou e le atua. O le mea tā ua lava I le olanga o le tangata Cristiano a le ngata I lea o e mai moa mai O le talia o Iesu Keriso E whai maali I mawhaola I o tātou wanganga O le awala leo I tātou I le ola e whaavavau O le tātou talia o Iesu Keriso E peia no o whamanatu ma o whasoa Ona e pele le alo o le atua. Ai na awina mai. I le lanolangi na ia le whano se tasi whatuatua ia te ia. Ai maua umai tātou le ola e whaamamau. O le mea nei e alai ona pele I le atua no na alo pele o Iesu Keriso. Langa o le alo o le atua o ia le na whaia lele. O ia le na whaia lele taulanga. Male tongiola ato atoa I le mana o lona toto na maliu mai o ia mai le langi ma whapena o na liu tuna tangata I lona I tu tangata ina ia mawhai o na alu I lunga o Satauro. Amen. E mea nai pele ai le atua lo na alu ia Yesu ona o ia lea sa whapena o na maliu. Amen. E whaia le taulanga mo I tātou. O le salamo sutasi whai upe whawha mai o le alii o I lona malu pa ia o ia o le alii o lo o I le langi lona no whaari. E sila mai o na fufonga e tofo le whanau o tangata e o na lau fufonga. Pa mai o lo a fio le atua I lona no whaari I le langi. Amen.
O lo afio ia lona no fali o lo sila mai o ia ia i tātou. I lea aso ma lea aso. O le fai upu fulfa. O lo matuasi sila mai o ia mai le mea o lo afio ai o ia. Ia i lato uma o no nofo i le lano langi. O lo matua sila mai o ia mai le mea o lo afio ai o ia i lato uma o no nofo i le lano langi. O lo whapena ona sila mai le atua ia i tatou au tatou iai nei lano langi amene. Pai mai le mua tupu o lo na whai upu o lo na mata upu e valu. O lo na whai upu e tolu suma le iwa. Ia e whaafonga mai le langi. I le mea o lo e afio ai ma e whaamangalo mai ma e whaia ma foa ai mai i tangata taito atasi e tusa ma ana mia uma wa e sila fia lo na loto awa ua na sila fia loto tangata uma lava. Pamai ia, wa sila fia ele atua ia mionga tangata taito tasi. Wa sila fia fo ia io tato loto. Awana o ia lava e sila fia loto tangata uma lava. Wa sila fia ele atua a tato wa mio. O sila fia fo ele atua o tatou loto. Amene. Fai mai na o le atua la mana te sila fia o tatou loto. Mana tua lelei. Fai mai na fia pa ia le atua. La e tau talai a Yeremia. Tuse. Fai mai o tatou loto o le mea pitosili o na faa o le oli. Ai o tatou loto foi. E tupu mai ai o tatou wa mio. Amene wa alelei o tatou loto. Elelei foi mea e sau o tatou mutu ma tatou tau tatala ai amene. Ai aleanga o tatou loto. Eleanga foi ia upu tatou te tau tatala ai. Amene. Ale tau tala le fionga pa ia le tua. Wasila fia le tua o tatou loto. Wasila fia fo le tua tatou wa mionga. Primele a tatou le whanau le tua. Le tino keriso. Ia whapenao na le lei a tatou wa mio. Tatou a mio le lei. E whapenao na sila mai ai fo ile matanga i mai le lalo langi. O lo whapenao na le leia mi o whanau le atua, amene. O na ole mea na e fia sila mai ai tama i le tangata e le leila na mi o ea mi o le lei. Amene. Ia whapena fo i o na sao tatou loto i le ali. Ia le lei o tatou loto. Amene. Langa o tatou loto e tupu mai ai ia mea le lei. E tupu mai ai fo i mea le anga. Ai o le tangata i mafuta i le atua, ma alofa i le atua. O le tangata na e le lei lo na loto. Langa e lai tau tala tuspa ia. E le sila tamai. Ini mea tatou te maua po te mau a inga. Po ani oa o tatou maua nei langi. Ai fia sila tamai le loto. Langa le maua lalalo tatou loto. E le mawhai e tatou na tatou wa aia le mata ngofie. Ma le sili ese o le atua. Mea na ta ua ai le tangata.
e alu i le atua o le tangata whaamaulalo. Langa i tatau on i le tangata tapua i le atua. Ma le tangata e whaatua i le atua o le tangata loto maulalo. Pei foi ona festa lai le atua i le ia tabita. O maua tabita le atali o yese tutusa o maa wane i loto. Ona o le tupu e iloa wha mawalalo. O le tupu na te whaia mea uma e mana o iai le finangalo o le atua. Mea na whaia i le fetalainga a le atua i a tabita. Ona o le tupu e iloa wha mawalalo. O le mea le tāuai le loto lelei loto maulalo. Langa i le mawhai e tātou na whaini mea po ame e tātou te mana na o ai o le ale tātou wata mamai o ata tātou poto wa iai le lalolangi nei a tātou le loto mawalalo e le mawhai e tātou o na whaia ni mea tātou te mana na o ai. Amene langa i fia sila ata mai o tātou loto. Nena ta uaile le fapa ia o tātou loto, ma fufulu mamaina o tātou loto i le upu le atua. Fufulu mamaina i le toto Yesu Keriso, o na tātou maua leo manuia o le atua. Whaiupa sfurfa, o whaiupa sulima, e whaia lava ia o e whaia lava ia o lātou loto malava o lo matua sila fia ia lātou ngā ruenga uma. E le whaola ina se tupu le toa tele wana au. E le lavea ina le tangata fita ilona mālosi tele. E le whaola ina se tupu i le toa tele wana au. E le lavea ina le tangata fita ilona mālosi tele. Pai mai e le o le fita a. E le o le mālosi a o le anganga o le atua ia. Amene. Leo tautala le fionga pa ia le atua nei tai au. E le whaola ina. E le whaola ina se tupu le tele wana au. E le lavea ina tangata fita ilona mālosi tele. Ia, whapea tātou a tele ia aua a le tupu e lavea ina ia. A le whai mai le fionga pa ia le atua e le whaola ina se tupu i le tele wana au. Amene. Ona tātou mana tunatu lea. Ile afionga pa ia le atua. Onona winga. Po le ale tele o mea tātou te maua. Po le ale tamau a inga wa tātou maua. Ile whaola ina i tātou. Ai whaola ina i tātou. Ile whaatua ia Yesu Keriso le alopele o le atua. O le mea nai whaola ina i tātou. O le tātou whaatua ia Yesu Keriso. Leo tautala le fionga pa ia le atua tai au nei. E le whaola ina se tupu le tele o ana au. Ai atou mai a tātou le tū whale anganga. E le whaola ina i tātou le tele o ne tātou tamau a inga. E whaola ina i tātou le whaatua ia Yesu Keriso. Le alopele o le atua. E o foi fita e le whaola ina o isona manos. Amene. Leo wa mauti noa e le tai aone nei. E le whaola ina i tātou i mea le tino. E whaola ina i tātou i le whaatua. A wawa taua mi o tonuina i tātou i le whaatua. Ia Yesu Keriso. Ona manatua lelei o Yesu Keriso.
na ia whaia le lenga mo i tātou ma le atua e ala le mana o lona toto. Mena e tā ua ai ma le whaamanatu tae aule nei al fola fola ta lia Yesu Keriso e whai maali i ma whaola i o tātou anganga. Ona o le paule na o le awala o i tātou i le ola e whaavavau o Yesu Keriso. A watu ale maulea mai evangelia Ioane. Sfulfa whaiupo e ono. Ele o unei o le ala upumoni male ola. Ele alu atu lava se tasi le tama. Pe a le uimaya ta o le feta lainga le a Yesu. O Yesu Keriso o ia o le whaitoto ai le langi ma le ola e whaavavau. Yeah, fatalo fatu se usopele au leile o kema. Tai au manuia sister. Tai fatasi mai, tai mafuta mai, tai langolango. Fa manuia le tua le ainga. Yeah. Fai upa sufitu. Ele au ngare faola al solfanua. Ele ai foi se la ve ina ia i lona malo si tele. Ya, nga usi la fia uma eu tole le manu le ole. Ya ole manu foi e malo si na te aveina mo meu avenga mamafa ma. E fai uma foi fe au ale ainga ile manu amele. Ya ale Aure malosi foi o le manu ia ai e malosi lava le i mea whaleanganga ia i tātou. Amene. Tu mai foi o tātou tangata au nei le atua e tatau ona malosi lo tātou wola whaleanganga. Amene. E tatau ona tātou malolosi i mea whaleanganga. Tātou malolosi e whatuatua. Tātou malolosi e tatalo. Tātou malolosi e anapongi. Wa o awala ia e mawhai ei ona whatu mawina lo loto whatuatua i le atua. E ngā lue mai aile anganga o le atua ia i tātou iaso uma, mataimi uma. A wau le tātou so ta inga wāwala lata lea ma le atua. O le lalolangi nei tātou te iai. A wale sa etia i tātou le lalolangi. Ia tau lalo tātou whatuatua ia Yesu Keriso. Malana ngā luenga ma e ana whai e lungo le Satauro. Oina e tatai e lo tātou whatuatua. Ona ole ngā luenga na whai e Yesu i lungo le Satauro mo i tātou lea wa tātou manuia. Tātou fia wa oli. I aso taitasi ona olea lofa tu noa olea tua ia i tātou. E ala ilo na alopele o Yesu Keriso. Mena e tau na whata ua aile. Ile tangata Kerisiano. Ia le whatua tua. Ma ia tu mau le whaolatanga. A whaifo e mai moa ma le tai au nei le Italia le whaolatanga. Sau Italia le whaolatanga. Sau ia Yesu. Sau ia Yesu e te fia ai e te oli. Sau le whaolatanga. Talia Yesu Keriso e whai mali i mawhaola. E mawailo malosi. E mawailo oli. E mawailo fia. Te mawaile whamalolonga. Amene. E le mawhai ona e iloa mea i o te whai atu wai. Pe a e le talia le whaolatanga. Ai o le taimi e te talia i whalotanga
Ma avea Yesu Keriso mali ma faola I loa nganga e ngā lue mai ei tamā le mana o ngā nganga pa ia. I to tonu o tātou ma whailoa mai lona mana ma lona siri siri ese ma lona matautia. Amene. Ina ia mawhaia e tātou o na tātou maua le manuia ma le alofa o le atua. Whai pēa mo I tātou. O le tātou, o le salamo lena o whai atua, e salamo tolu tolu. Ia, o le whauru talaina o le tātou autu. O le whamanu I le alii lo nā ngalilei, ma lo nā alofa tele I tangata. E tau ona tātou whamanu I le atua, tātou whane I le atua. A wā o lo nā alofa ia I tātou. E ma e wale le alofa o le atua. A whaitau nei o le mau lea e toru whai upa sifuma le ono. Le ai avatu ale mau lea pe avatu ale mau lea. E avatu ale mau lea. Ranga o le mau lea. E na ona pepese ai o tangata. Ai le o matua I ma fau le lei I le mau. O le alofa na o le atua I le lalolangi. Nai le vangelia e toru whai upa sifuma le ono. O lona alofa na I le lalolangi. Awa ana le alofa le atua le lalolangi. E le awina mailo na alopele e to tas. Ai ona o le alofa na o le atua. Na awina mai ailo na alopele e to tasi. E a fio mai. E whaia le tongiola mo I tātou. Ai se ala mea laina tātou mamau ma le atua. Awa e ai nisi e mamau ma le atua. E le taritonu I le atua. E le taritonu I whaalatanga. Ai a whaitau o I le maulea. O ina o nai a mai ele fina ngalo le atua. O ina ngai a mai elo na fina ngalo. O ina nai whailoa mai elo na alofa. Ia I tātou lana whanau. A toi maua sau taimi a vanua. Toi whai tau le. Le mata upu lea. E pei fo ia o na alu ia. Ia niko temo le po ia Yesu e. E fia malama I mea o le malo. O le langi. Ia le na fetala ia Yesu. A le toi whanau oe. E te le malama I mea o le malo le atua. Ai na tali mai le tamalo, ai tali mai le tino. Tali wha le tino. E le malama I le whetalainga Yesu. Wa lai e whetalai Yesu o lai tumu I le anganga. Amen. Mea le whai atua. A le toi whanau fo wina fo I o tātou tangata. E tātou te le malama I mea o le malo le atua. Ai o le fina ngalo nau tama. Ia toi whanau fo wina le tangata I le upu le atua. Awa a tātou le malama I le upu le atua ma le fina ngalo le atua. E tātou te le malama I mea o le malo le atua. Ia. O tātou whaasona. Nei te ua uwhaore taimi ia o na whaine mo lape. I le ala leo whale anganga. Ai o le finangalo le atua e ua tatala mai. Ia ai o te taritonu o le amatua whaamala malama I le atua. Io o tau loto mo tau mawhauwhaula na upu. Ina ia manuia mea uma tātou te whaia ni neila lolangi ona Yesu. Ia tamafa aftai lawa I lau ofio I lau upu. Wa mai fo I e tai ala ina I fo I o mātou tangata whaatawa. Ia ai whaasili sili ma whaasili sili ona maulunga I so vi inga tama nei tai au.
Ta mawhaftai lau whaunga ia te au lau au auna. E tu mau lava ta mai lau fio lo vi inga. Tu mau lava lo mātou whaatau wa. Ona Yesu. Amen. Amen. Ni o tatou whaasona le tai au. Ai o te whata alo whatu i le sunga i le whawhiangainga ia oro apu Iese. Ma le whalitua. Ia, tai lau sunga le whawhiangainga ma futa mai nei tai au. Tai foi no fotatalo. Tai foi mo por kalame matangofia o lo whasoa mai foi lau sunga i lunga foi o le ala leo ia po lunga foi o penga ta whailangi. Tai tatalo, tai whamalos. Ia o le vi inga i fo i le atua a mene. Ma mai pauro i le o se mea whaatau ti ngā le whaaleau ngā ina lo tatou tau ti ngā i le ali i a mene. Tai lau sunga whawhenga inga lo apu whaatasi mai. Ia whawtai atu i nei tai au i le sunga i whawhenga inga ia Feau. Ia o le sunga foi i whai evangelia, o le sunga foi i whai aonga o le ai mainu, ia tai whaatasi mai. Ia whawtai atu foi se uso au le leile o sala whaatasi mai Australia. Ia whawtai atu foi se uso au leile o kema whaatasi mai New Zealand. Ia, whawtai foi le sunga i whawhiangainga i alo apu ma le whalitua whaatasi mai New Zealand. Ia, o le vi inga i fo i le atua a mene. Ia, e o te le alu ese foi ma le tatou por kalame nei tai au. Ia, whawtai atu i sunga i whawhiangainga mo lātou whalitua. Ia, o foi ma ti a kono mo lātou whalitua. Ia, o uso mtuanga le pele le ali o alo ma whanau. Ia whawtai foi tapua inga se o tatou atunu pele o Samoa. Ia le ngata i le o le tapua inga a woma pa anga foi nei por kalame o lo mai moa mai. Ia whawtai le lango lango, whawtai whatasi mai, whawtai mafuta mai. Ia taitonu ia o le suafo o tatou ali o Yesu Keriso. Ia ua mafua i le mafuta mai nei tai au. O le talo le fola. Tatou sa vavali ma le atua nei tai au. Ia tatou whaatasi ma le atua. Ia ma tatou whaamasani foi ma le atua. Amene. Ia whamanuia tele le atua ia te outou umalawa le suafa mamalo le tatou ali o Yesu Keriso. Manu te le ina ne yaso i le alofa ma le angalilei o le atua. Soifua. Alo fatu i la sunga al whawhengainga lo apu ma le whalitua. Alo fatu kema. Alo fatu la sunga whawhengainga Feau. Alo fatu le usopele ia sala mai Australia. Alo fatu ia auto. Ia whamanuia foi le atua i le ainga. Alo fatu Sister Sala. Soifua.